Hello guys. Tuni sopi ho toh langa ko actress ho na. Ni aloi nge ne nung langa toh ko actor actress. Hanjin Sua. Hanjin Sua and party nung langa. Nai le. Upa. Upa. Upa sarang e. Hanjin Sua. Bungkot chi ding kei uvin. At least 2 hours be. La ding ahin 70 plus kilometer hung i mai thei na lhom pen na tua hi. Tuibong kiphagu panin. Hung kai jat la am na ve mai ute. 9:45 vel a kipan doh kei uvin. Jo jo na sei ta chu. Chula 9:45 la lo. 8:45, sorry, sorry. Lho jong hi. E kum le lha lim le mel to kitoh lou a, lho kinot gam ta hi, bong e lho ti khat e kinei in. Bungkot vangkhoa, khanglai nonnop ni kam felicitation program anei uvin chi program a chu, lha dinga, keiho CC hi. Imacha hi jong leng ngailut jal a chu temna kamu jal uva chu. Kaga che diu hin tua hi. Anung langa khu melhoi tengteng. Mister Hanjai and party. Lai le Upa Sarange. Korean actor ho chi mai lou he, ma he driver pu he. Driver a kaman vang ai mo thu lou he o, guys. Figure a jong Lee Min Ho, Han Jin Sua. Chu imacha lou he. Eimi Korean actor ho na. Eimi Korean ti di dan e. Copyright ong kideu talou guys, nop nop lha ding na. Copyright alom lom a ne ani jeng monetization la hithei chom lou tu chana. Boi ngal ngal le rock ding hi mai guys. YouTube ma mi music man thei lou, rock thei lou kiti chu afarak in na, boi bep in na. Bol ngal ngal le rock di mai. Spec dan dan a spec ka ga pe po po vang sunglass. Boi boi e. Mai lang jong ga kap u te. Chenau thinglhang lampi lah hin, kimanchah ho jat chom chom jong aban cooperation abol u tin. Hichun ana kibang chau te, guys. Epu Modi ahung le lampi vang anom e. Masang lai a lai la hi, lai le kuduk kadak, kuduk kadak atin tu vang chu. Delhi tolpi, Mumbai tolpi bang jeng e. Songpi, Songpi tia kisei jing chu chi e. Building hi haosa te in e. Songpi kho hi anom anom e. bazar te hoilang bep bep dem kiti. Kile lang le changlong pu ding. Thao man na le doh na dinga changlong pu ding. Bora ni vel. Thei kahi poi nati le, damsel chan che mai tan, chavang a si le si lunghel kei dingin. Na hung va kit ding kinem in ka ngah jing e. Mulep ding nahi tam chavang a si. Ka ngai e, ka ngai e, hung va kit o. Nang louvin jan silung ka mu jou poi. Mulep dan ka lungset chavang a si. Mulep dan ka lungset chavang a si. As, mol le lang ho ta cha nom sa me. Hampa hung doh pai pai ji. Lamkhai chu lai ko ham? Chu Thingmun Lamkhai S Khullen. Thei kahi poi nati le. Ai, a pet na chu Lamkhai kipha lou ham kati. Damsel chan che mai tan, chavang a si le silung hel kei dingin. Na hung va kit ding kinem in ka ngah jing e. Mulep ding nahi tam chavang a si. Ka ngai e, ka ngai e, hung va kit o. Nang louvin jan silung ka mu jou poi. Mulep dan ka lungset chavang a si. Mulep dan ka lungset chavang a si. Hui, la kichai tai. Tiri tiri ung tiu. Chan ni sa tau te, guys. Thingmun Lamkhai S Khullen ka lhung gu tau e. Koi tabang ham khat in Thingmun Lamkhai ti le ama jong um e tiuvin na. Meitei pau dan ham Lamkhai kiti jeh a chu na. Thingmun Lamkhai ja da jong um in. Hiche chun S Khullen ti mai u te. Lee Min Ho favorite song ahi na, hiche vang hi, kei vang lyrics ka by heart poi. Sa tang o. Pu Lian Cung sa lou ha. Ka kangaisang tah khat hi Pu Lenchungvang hi. A o le ngai. Ama hi lekha them. Tang di o. Lekha them ahin. Football lam lam hi perfect mama jing in na. Lai kihei to te, guys. Pu Lenchung hi amel jong agun in. Asam in hoiya kikan di di chu nasa mong mong e. Lasa jong thi. Lutpu te jong khu ama idea ngen hi ding ahin, mastermind na hung kibol hin. Director cum, iti ham, producer, ima jouse ama bol hin. A o jong hi ngai kasa mong mong e. Eimi la dinga lasa la a kangaisang loi khat e. Kuki Idol lai a jong chu na kilhai lhai jeng e na, guys. Hung kigolhan doh sah ti lai in Pu Lenchung Kuki Idol a lah chunga chu. Athem pen a ala dia kigel pa chun Kuki Idol hina en lai in fair tah in judges hon jong ahin bol hin tin. Kuki chate jat le nam choihoitu ahi ti chu ka tahlang e. Pu Lenchung. Ngaisang na e Pu Lenchung. Tua hi kilometer 10 val deu Bungkot kalhun in vanin. Jole lampi hung khu de, guys. Dusty, dusty hung um de jole. Chila hung kisin ngai di dan e, guys. Rock na di ngai na. Lyrics by heart lou sasa rock jong le amel si bep jin na. Le chan hin hi sa phat u te. As. Jeep, karei, karei. Jeep sia kichi an lang. Changlong ho kipu le o, vo cha ding in hei hang. Kile lang le ni di ngai lai la. He Pu Mang sa kikhu la le, neo khat hung jang deu na lo. He welcome diu a, nungah chin thiam na. Ma he receptionist deu dan a he ana um hin chin. Chibai bola nung ham, as kipa me. Me long na hoi chi chi la. As. Na um be la. No lal nei sa am, Korea ho kan vai chu Lee Min Ho. Gu Jun Pyo chu. Masang lai a chu eimi John Abraham hi a ta he Lee Min Ho tai. Apa lal, apa niau. Bungkot vang khu chu nom mong mong e. Thinglhang asa, asa me kang chep tui tah ei hon pi un. Oi pu keng keng in kan ne vau in tu hi. Chin thiam in program mun langa dang ei pui u ham, ei lo le. Insung a hi fan le di ti ham na. Pa cha hoi tah tah jong kitu e. Music in ka ja pan ta e, ka nervous di di e. Nervous na ka ma um he he ha. Langa sonum tah tah ho, ei thup nau in chi a he. Na jai. A boi jong le nang haosapu ta bang bang nom nai la na. Bungkot vang khu hi khu nom tah hi. In vang hi jat chet cheng ham ka he pon. In 10. In 30 lah ho nai diam na. As Pinky te ka mu e o, hung tong kichibai te, te ka te te, hung an to. Loi nu ja cha ham. Hoi a dong nau. Oh. Nahoi nam Chinthem. Acha. Nunga Chinthem te kaprang to bungkot a ko bu he. Chinthem te in ka lut masat pen ding ahi e. Nom e, nom e. Mi chu la Korean superstar ho na bang hon jing. Chinthem mong tuni jo monu na bang ni na sa mong mong. Chi chin tiang khat ve chi thei na. In het kha lou, chut kha lou, ho su pho in ban chut chut ding. Ai hong le. Hoi chin ten lang ho, tun. Chi kit ung ting. Sa hap la tau. Lai hin koi lu hian ta ya. Bye bye. Door to door visit bol le hani jing. Ting hong na ga vai nge, no la lum lou ka in. Asa, kang set yang ko la. Next project, next project a. Next project a nunga ding nung i mai the he ling. As. Mi chala sweet 17 ho bang ling. Chan hi sa phat u te. Oh, close. He lal car chu a op a kit hi na po la la yang e. Ahung sit kha ai le. Ken ka sim dam ei lo le, bungkot vang khu nu te na sim dam na. Na sim lo le ko na sim di. Hoi chin thim te ka sim sa go cho si kha le. Kei ka pang he. Program mun lang na zon tau te. Hey, Pa Pau Boy. Le nu Chichin, nau nu. Hey, Pa Pau Boy jong nom nan Christmas i bai. Bye bye. Kukui. As, pupu te hong cho boy. Chan nong first time ong. Sat kai. Kei vang chu. Ka tol le ka chut pa behseh lou vang a lampi a ka ho pa jing. Ka mu masat pen a Chichin tui bel an kipa la hung phei chu ga kham de lei thei lou eima chang a kium lou na. Amasan hitabang phat pha hun hoi eimusah uva. I Pau Pathen thangvahna kahin pe masa pen in. Chule, jaum tah Pi Nulun, functional president hin, guest of honor, chule, jaum tah Pu special guest, nabonchauvin, kajana le kangailutna salam kahin bol uve. Chule, hiche lai Bungkot Vangkho khotol haosapu ahin, organizing committee ho lamkai ho ahin, chule, pi le pu, nu le pa, u le nao, nungah gollhang, asi asen, chapang geiya, hiche lai, Bungkot Vangkho a, khanglai nunop ni cum felicitation program gelkhoh le ngailut jal a hung kalsong ho jouse kangailut nau le, kajanau salam nabonchauvin kahin bol uve. Houlim khalou, mi lah a, thusei khalou, thusei theilou le thusei themlou kahin. Hiche jeh a chu, kaphat jong hi, minute 5 jong lhinglou kahin lah mai thei hin, hijeh chun mipi hung kikhom khom ho jousen, nei nahet them ding uva, ngehna le taona, amasapen a kahin nei e. Amasapen in hiche lai, Bungkot Vangkho in, khanglai nunop ni, le felicitation program hin gonna chung uva, nute ho a kona tuni nute ni, nikho program a, Chief guest dinga eihung kikou lona le invite eihung kibol lona chungchang thu hi chomcha khat houlimna kahin nei nom e. Nu Neosi hin WhatsApp in eina call in, message eithot in, phat nanei phat le in call teitei in sei ding khoh tah khat aume, Neosi kahe tin kavet le DP chu kahe jingin, Albert toh kithonu, dialogue acting thiam tah ahin, YouTuber ti jeng thei hem, Albert toh level khat a koi thei in kagel in, mo thu hepon acting dialogue jong thiam mong mong in, Nu Neosi kahi ti hijongle kahet jing ding ahin, chuchun ken jong number hi ka save in, ka call in ahile, seinom khat kanei, ngaichat khat nanga konin kanei uve, atin, kei lunggel a chu, ipi ham, YouTube lang aga kibol in ahile mi banga subscriber ti ho jong nei jong akipon, akipan til til kihi toh. Active tah a bol jou jong kihi lou toh subscriber 2000, 3000 pou nei nalai kin. Short film khat sopi ho, u le nao ho kithopina jal a, nikhat nini hama gang lama monetization phat kikhel thei ding jeh chun lha ni ham bou chance um jeh chun kum lui November lha ham, December ham chun kaga bol un ahile, short film khat kagol phapen din kaphal tai ti khat khu, U Lunpu ho toh kithon in kaga bol nikhat nini thu ham in. Kino tah a kabol in man theng pon chu jal a chu, chapa naopa Albert le unu madam Neosi ho chun, ipi ham, YouTube lang toh kisai a chu, short film ho vel a kithokhomna khat nei ute tia ngaichatna nei kahisah in ahile, ipi thu tam seiyin kiphat lam ngai e katin ahile, khanglai nunnom ni hi kum dang a kana mun tukum hi nute ho jong tam kichai ding phat hin mangkhom ute tin kagel un hijeh a chu, deisahna kahin nei uva chief guest dinga kahin seigot e atin ahile, kakiphat lam in. Ipi ti diham, functional president ti talou, guest of honor ti talou, special guest mai mai in neikoi un katin ahile, nangpa hi kihou hou le hen, neisanpeh lou diu, nakisei tol teitei ding koi tate tin akoi in, chomkhat jouvin, minute 10 ham jong ka call in ahile, special guest beh chun neikoi un alen pen in katin ahile, hithei lou ding, thei lou ding ti phat in ken jong kahung kigel in, kahung lona hi ipi jeh ham ti point ni ham kaga sei nom in, hiche lai chief guest a tuni nikho a dinga eihung kitepna a kanop lona hi, keima hi chief guest dingin kalhingin seitheina kanei in ahiloule sum le pai jong sopi ho kipana kham hin pu jou nge tia hung kahipon. Ipi hile Bungkot vangkhoa um kasopi hon hiche kin manna a guest a dinga ngailut jal a eitepnau pa hi donse louva koi ding kanop lou jeh athupi pen ahin. Chule chief guest kiti khat chu ipi ham, mi tam le mi neo, kholet khoneo thu ahipon na. Chief guest khat dinga lhinna kanei pon, chihna thepna, tahsa lhagao a seitheina le hatna le lhinna kanei pon. Hijeh chun chief guest khat hi san jing ding chu chief guest khat dinga kigot jing ding chu kagel in ahile, kajah jong achan, mi kom in jong kaseidoh ngam pon hinla, Bungkot vangkhoa cheng kasopiten nei ngailut nau pa donlou le nahsah mo a koi ding kanop louna chu athupi pen number one ahin, anina chu ipi ham tile, keima seithei le seimo, chihna thepna nei neilou, chule kasopite a dinga thil phachom chang khat chang ni beh seithei ting, seithei ponge ti pa ahipon, nei ngailut nau pa kasan, nahsah mo a koi ding kanop lou jeh akhatna ahin, chule anina chu, kahinkhoa keima tabang hetna chihna neilou, neilou talou, lhinna khatcha neilou hijongleng imalam jousea chief guest dinga eikikouna hi kadam sunga apatna le achaina jong hitamai thei ahi, hiche hi donse lou le nahsah mo a kakoi ahile, kei a dinga jong mabana kahinkhoa jong lungneona le chule ipi ham, malam hinkhoa maivahna sangin ipi ham, kamalam hinkho thimna le binna joh e kha dem tin, keima kison le kalhing e katah e kati jeh a kahung hipon hijeh a chu, Point nina, hiche chu ahin kahung lona. Chule, sum le pai in jong kasopite ho kipana bang le alunglhaina bang u pu jou nge, tia hung kahi pon, hijeh a chu ngailut jal a neihin tep u, neihin deisah pau chu kei jong ngailut jal a kahung kalson e ti chu, chomcha houlimna le seidohna kahin nei ahin. Chule abanin, hitabang program kilom tah le vetjui thei tah neihin gon u hi, Bungkot vangkhoa cheng kasopite ho, lamkai thusei nangainau le mipite ho nakilungto nau hin, lamkai in thil hin gong hen lang, mipi atong ding atamjo kilep un lang, hitichun nangma deidan in hinkho mang leu chun tuni nikhoa, tukum jeng hilou, phat dang phat dang a jong masanga nana man ho lolhing tah a hitabang program nana man ho hi jo thei thil ahipon, in 70, 100 cheng hon jong hitabang hi kilungto tah a, nangho banga hi umlou a amandoh theilou hin, hijeh chun nakilungto nau jal a, hiche program te ho hi kilom tah le vetjui tah a, vet dia kilom tah a, hitabang program hi nahin gon jing thei uva, phat masa jong nana gon uva, tu chunga hitabanga chu kilom tah a hitia hi jat chom chom, activity jat chom chom, Bible competition, Pathen vahchoi la sah kitetna ho jong nanei u bangin, ajeh chu program hi gamla kihi jeh in, phone a hung kithot tho le itobang item activities nanei u ham ti jong chu kahechen thei pon, nopmo sahnan kagel pon ti chu, Madam Neosi in asei in hinla, hitabang chu ken nopmo sahnan kagel poi, aphat le amun, a distance u agamla jeh hin ka accept e, nopmo sahnan kagel poi katin, kahin seidoh louna chu ipi ham tile, itobang item activities nabol ham ti jong chu kahet chet lou jeh a chu program keima satah in hoitah a kavet lou jeh a chu kahin seidoh thu hin, nungah gollhang te ho, ijou a pu le pa lam kilom tah tah nahin bol ho chu pachat na um uvin, kathanom in, cultural dance ti ho hi, lam them tah ho, ijou a banga nahung lam u le vet thanom um in, kaneo a pat na, ipi ham eijong khoneo a ana kicheng hile hitabang ti ho hi ana ki perform kha beh hen, hijeh a chu kei jong ave a kajao jin hitabang pu le pa lam kilom tah tah ho hi perform kabol kha lou hin, hijeh in kangaisang mama jing in, nungah gollhang pu le pa lam a hung lam ho jong chu nal tah le vet di kilom tah a, vet kilom tah a nahung lam nau na perform chun nachung in jong, naho chung jong kipa thu kahin sei e. Tuni nikhoa chief guest hina aphat le ahun hin lap dia kilom hin, hinla kei jong ka duty na mun langa kona Delhi a loi le pai jong eikhel ding hitia chu kahung kihol thu jingkah a, gari jong kakikoi pon, hijeh chu amun khu akilem pon, vutvai lah a ila lampi a gari kikham hijeh in, ipi ham khat in jong jan kah a jong ingahna jong eina hitset pi thei hijeh chun, auto a kachena Sunday hi kit toh, auto kilem vah lou in kaga lhung in jat jat, kapupa in jinga kina dinga sate ho jong Lamka langa gala thu in chong chu kahin ngau a, hitia chu kahung u ahin, Nu Neosi in chini le bongnoi toh ipi ham in kham kit le na, ama kom, ama jong kilepna neo khat inei inting. Program a dinga jong poh le iham, kina manchah ding thil jat chom chom a, kahin lah papa kit, kahung kikham papa u le, gam jong agamla thim in chule, gari capacity jong mi nga ho jong le lampi hoilou jeh in, gari neo two wheeler ho banga gangtah a kiche theilou, gari ton jong kok kok tia songa hi hin, gari jong khu aset nai le ken kan sem kit ngai mai thei hin. Kahung vaigei nau chunga ngaidam, mipi ho le tuni nikho a hung kikhom khom mipi ho jouse le lamkai ho jouse, guest ho chunga ngaidam kathum in, nahetthem ding kahung tauvin. Chule, mi kahung tamlou nau ipi ham tile, neh le chah kagon diu ahi, ti jeh chun gon ngai poi, mi li mi nga kahung gon, ipi le naboisah u ahi, kati nile, kiphat lam ngai poi, nakhuthing hung kitol ong leu chun akhoh poi, tin Nu Neosi in. Ajeh chu, kahung tamlou nau hi adang jong hipon, asopinu khoa kiche ding ahi jeh a chu, thao tamtah thuna hahsa tah a kiche ding ahi jeh a chu, Phat lemchang ahin la hon a, i nop nop phat na jong ipi ham eiho hi ha gamla hi jongle kikom tuna hi ahahsa thim in na. Hiche chu advantage kahin lah uva kahung kitol tam u ahi ti jong chu kaga seidoh ahin, chule bu le me atui tahtah, kilom tahtah jong einehsah un, kakipah mama jing un, memento ho kilom tahtah jong neipeuvin, hitia chu memento hung pelou a, ti chun program nagon jongleu chun nopmo sahna ding jong kaneipoi ti chu kahin seidoh ahin, hinla guest ho jouse kabon uva memento kilom tahtah khonunga kasopite Bungkot Vangkho a khanglai nunnop ni le felicitation program a kachena a sopiten deisah le ngailut jal a thilpeh nei ahi ti jong, keiho jong khonung chan geiya chin ding thil neipeh jeh un nachung kakipah in, kahung houlim nong asot thim tan, mila dingdoh khalou le houlim khalou apatna kum 30 val jen akihitan, kidam le chapang cha kijongle. Hiche na, ipi ham, i khosunga program khat inei a le stage langa artist ho lasah pet a sum gapeh ding jong jachat khat kanei hin, hinla tua hi adan dan a YouTube ga kibol le, jachat helou le maingal tah banga kaga bol ji vangin hitabang mi chu kana hin. Tuni nikho dinga chief guest kahina a, houlim khalou le seitheilou kahi jeh chun, seidia kilom kasei lou um kha a, chule seilou dia kilom kasei kha, kasei val um ahile, lamkai ho le mipi ho jouse hung kikhom khom ho jousen neihetthem uva, neingaidam ding uvin kahung tauvin, tun neisa jong hilou, ipi ham, neilou sasa nei dan a kisei ti jong khu kahin eipon, ajeh chu tulai Christmas, New Year naito, ipi pi ham a sum le pai jong achena ding atamin, ga kisei jeng le, thinglhang gam a farm lei ti ho, pu le pa ten gam eina holpeh ho uva farm lei, apple, komla ti ho, ipi pi ham, neo kha ga tu in helen kute toh. Sum le pai themkhat a kine hong cho a, Gypsy ho gari thao na thun pou thei chi chona. Nikho tha mi khat a tulai 400 500 hi, mi li mi nga kon hitia hi. Sum le pai jong siki jong kanei poi. Hijeh chun neisa. Hijat hi kichoi le phante tia kahin lahdoh hi pon, thengsel a, lungthengsel a kasopi ho kom kasei hin. Neilou sasa, nei ngailut naupa, temna nei nei naupa chu, gelkhoh jal a kahung kalson na hi. Khutguh keu a hung thei kahilou jeh a chu kangailut jal a chi kapoh thei khamkham hi, bat le tham pou a kahin lah a, kasopite ho ngailut jal a chi thilpeh neocha khat in nei nge tia kahung kalson ahin, atam le alhom thu in vang nei gelpeh hen lang, kahin poh khamkham hi kipah tah a nei sanpeh diuvin kahung tauvin, chief guest kahina sunga kahoulimna kabolkhel, kasuhkhel a lhinglel avat um a le kihethem utin nei ngaidam un lang, hichan hi keima phat tan tin, nute langa kona koi tabang hiche ngailut thilpeh hi eisanpeh thei ding khat penpen hung le kipah e, kei phat chaina tante chan kakipah e. Jingin chief guest pa. Ngai thulopi tamtah pa be jingin. Tun ana sam kit u hitin. Chief guest pu. Chief guest pu. Chief guest pu. Abuan in ga sei kit a. Guest ho jouse. Guest ho jouse. Guest ho jouse. Amen. Hey, program chu chai tan, in lang kile tauve, lamsau in program jong Bible competition chomkhat kijao in. Sot tah jao jeng umlou, pungkah thum lang lampi hi nop ve pon. Mongphung choi lai tau. Ha? Mongphung lim kilah ji nau chu. Lai, amai khu. Lamsa, chat khu ve. Sa niau chim khu ham. Ka jo. Na ni na he. Oh. Ole hung lang chu ka mu mo ni. A chung a khum hian a. Ka mo mu thei chet chui lo. Oh, chuti le kal ji um pon te. Keng ko to upai um poi na sai chi khu ham. Oh. Lhung na na ve. Tuni program a. Tha le jung pai, gari hen lang ipi jong le. Ngen kithopi a, pan in lapi, khompi ho jouse, nabonchauvin chungin kipa thu kasei. Tung tauve, vangkho kitung tai. Ga kikham u tina chomcha khat. Ajong le la ong. Phat kit kit teng le na kimuto taute, guys. Bye.